Allahu Akbar ya Allah. Tobat Gusti. Anginnya gede guys. Turun tuh bedeng. Jangan cuma ngapun. Kalau itu nggak hujan. Gede aja raya. Aku kuatkan muter gitu. Soak aing negara gitu. Itu gua itu nu poek pisan. Hujan hujan. Bari jeung hujan, angin, soak. Poek tuh. Ampun. Untung ngobrol dulu tuh. Wah, teuing mun anu di